Пирӗн тепӗр сюжет геройӗсен патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗ пирки шухӑшлама иртерех-ха. Анчах Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑра палӑрнӑскерсене ҫак тӗрӗслев хӑратмасть. Ҫӗнӗ Шупашкарти улттӑмӗш гимназире вӗренекенсем предмет олимпиадисенче час-часах палӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗн стипендиачӗ, 5 паллӑпа вӗренсе пыракан Никита Никитин ҫак кунсенче Смоленск хулинчен таврӑнчӗ. Унта вӑл истори олимпиадинче вӑй виҫнӗ. Каччӑ ҫак предмета пӗчӗкренех кӑмӑлланӑ. Ашшӗ-амӑшӗ те ывӑлне тарӑн пӗлӳ пухма пулӑшса пынӑ. Энциклопедисем туянса панӑ, тавра пӗлӳ музейӗсене илсе ҫӳренӗ. Тӑваттӑмӗш класра вӗреннӗ чухне Никита пӗрремӗш тӗнче вӑрҫин пулӑмӗсене сӳтсе явма пултарнӑ. Халӗ вара ӑна ытларах авалхи истори кӑсӑклантарать. Раҫҫей шайӗнче иртекен олимпиадӑна кайма та чи пултаруллӑ та маттур ачасене суйласа илнӗ. Вӗсен хула, республика шайӗнчи ӑмӑртусенче ҫӗнтермелле пулнӑ. Никита тӑххӑрмӗш класра вӗренекенсем хушшинче чи маттурри пулнӑ. Шкул хыҫҫӑн ҫамрӑк каччӑ Мускаври аслӑ вӗрентӳ учрежденине вӗренме кӗресшӗн. Аслӑ пӗлӳ илсен вара Раҫҫей правительствинче ӗҫлеме ӗмӗтленет. Кӑҫал Ҫӗнӗ Шупашкарта иртнӗ олимпиадӑсен пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх улттӑмӗш гимнази 10 хут ҫӗнтерӳҫӗсен шутӗнче пулнӑ. Кунта вӗренекен Ульяна Василькова та нумаях пулмасть Питӗртен таврӑннӑ. Ӳнер культури предметпа вӑй виҫсе чӑваш хӗрӗ Раҫҫей шайӗнче чи лайӑххисен шутне кӗнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Антон Вовк.